Čujte, svi štrumfovi se pozivaju na trg gdje Papa Štrumf ima važnu prvoštrumfaprilsku obavijest. Štrumfaprilsku obavijest? Oj, Štrumfapril, najgrozniji dan u godini. Svaki štrumf na Samari uvijek baš mene, ali ove godine štrumfami neće biti tako. Kao što sam i rekao, već je počelo. Znao sam da će Vicko biti prvi od svih koji žele napraviti Lumena bedakom. Ovaj put moraš biti lukaviji kako bi zaštrumfao Lumena. Imam ja dobar nos za podvale. Prvi štrumfapril! Prvi štrumfapril! No da, to ti je bilo baš jako duhovito, Vicko. Ajde, Lumene, Papa Štrumf će objaviti važnu vijest u vezi prvog štrumfaprila! Ovo će biti dug dan. Papa Štrumf će sada nešto reći. Dakle, maleni moji štrumfovi, danas je prvi štrumfapril. To je dan kada se svakog štrumfa treba zaštrumfati, smisliti neku foru za prijatelje. Pazi, čudovište iza tebe! Prvi štrumfapril! Dakle, podsjećam vas kako je prvi štrumfapril smišljen zato da se život ne shvaća preozbiljno, već kako bi se u životu mi malo i zabavili. Ma naravno, lako je to njemu reći. On nema pojma što ja proživljavam svake godine na štrumfapril. A sad, spremite se za šale, ali igrajte pošteno. Pošteno, to igrati samo pošteno. Igrati pošteno, ma baš da. Igrati pošteno znači pustiti da te svatko zaštrumfa. Bok, Lumene, hej, nećeš valjda mene zaštrumfati, zar ne? Neću, naravno da neću, sve te glupe fore i onako su za mene bez veze. I za mene. Htjela sam provesti taj dan radno, perući divlje štrumfkodice, ali nikako ne mogu otvoriti svoju kanticu. Dopusti meni, štrumfeto. Čini se da je malo... Prvi štrumfapril! Moram zaštrumfati barem jednog štrumfa prije nego počnem brati štrumfkodice. Ha. Jako sam i ježno, štrumfeto. Štrumfapril, kakva glupost. Ponekad se pitam, razmišlja li Papa Štrumf uopće? Hej, Lumen, čemu ljudnja? Pa danas je prvi štrumfapril. Pa u tome i ješ tos. Svaki štrumf na taj dan zaštrumfa mene. Ali kao što Papa Štrumf kaže, moramo igrati pošteno. Razvedi se, uzmi jednu palačinkicu. Može, hvala. Prvi štrumfapril! Prvi štrumfapril! I mislio sam da ćeš me zaštrumfati. Što ti je, Lumen? Pa ne znaš se zaštrumfavati na svoj račun. To svi radimo. Uspio sam, Azriele, uspio sam. Napokon sam otkrio način kako natjerati te plave gnjuste štrumfaće ravno u moje ralje. Evo ga, Azriele, listam, gledaj, listam. Ti mali plavi ovisnici o štrumgodicama mi neće moći odoljeti. Kada vide ove bobice, moram samo čekati da uđu u moj grm. Štrumfilice mi, toliko veliki grm štrumfgodice još nisam vidjela. Maja, dajte blesavi štrumfači. Neću vam opet nasjesti na foru sa grmom štrumfgodica. Sve je pregrozno na taj štrumfapril. Ja ću ovaj dan jednostavno provesti ovdje u šumi i tako više neću morati izbjegavati za štrumfavanje. Margude, Bokić! Ja mrzim Bokić. Još više mrzim Bok, ali mrzim i Bokić. Tebe barem ne zaštrumfava svaki štrumf. Meni to sve već ide na živac i jednostavno mrzim štrumfaprilja. Znao sam da ćeš me ti razumjeti. Možda bismo mogli provesti dan radno kao štrumfeta. Ona je, znaš, otišla brati štrumfgodice. Ti voliš štrumfgodice, zar ne? Ja mrzim
kad ih nemam. Gle, Mrgude, ovo je najštrumfastičniji grm ikada viđen. Bolje da mi ostavimo ovaj mudri razgovor za poslije i smažemo štrumgodice za ručak. Mojste! Sad ćete se pridružiti vašoj ljubljenoj štrumpeti u mom dvorcu. Gargamel! U pomoć! U pomoć! Ja mrzim u pomoć! Flikaru, to radiš? Ti me pitaš kiski si, a hadim još jedno remek jelo. Još jedno remek jelo? O mon dieu, sad sam zbog tebe pogriješio. Joj, oprosti. O, je katastrof, evo još jedne. Još jedno remek jelo? No, novi greške. Mon ami, nešto ovdje jako smrdi. Meni ne smrdi, trumfatić moj. No, ovaj grm, se viv, živ je. A bi li ti smetalo ako bih te ja pratio, Klope? Molim te, nemoj. Nikad mi ne daš. Ali ja bih jako rado čuo nekoliko tvojih taktova, Tvrtko. Samo za tebe, Vicko. Ne, moj tijesto! Stinka štrumfa, nešto je čudno u zraku. Imam osjećaj da... Prvi štrumf april! Prvi štrumf april! To je bilo nešto najsmiješnije što sam ikada vidio u životu. Papa štrumf, ojoj. No, to je bilo super štrumfastično, štrumfovi moji. Imate sreće što je danas prvi štrumf april. Ne, Ljubi se, Papa štrumf! Tražim dobrovoljce koji bi mi pomogli pronaći štrumfove za koje mislim da su nestali. štrumfovi! Nestali? Sigurno smišljaju neke nove trikove za prvi štrumf april, Papa štrumf! Ali bolje spriječiti nego liječiti. Idemo, maleni. Joj, nikada nećemo izaći odavde. A što je još gore, taj gadni Gargamel hvatat će štrumfove sve dok ga neki štrumfne za štrumfa. Kakav divan dan! Uskoro će imati sve plave štrumfaće. Ja štrumfa, ovdje je nešto čudno. Grm štrumfgodica postoji na mazalovoj slici, ali ovdje ga nigdje nema. Možda se naš umjetnik malo zaigrao. Siguran sam da je taj grm novi Gargamelov trik. Gargamelov! Papa štrumf, brzo dođi, tu je štrumfetina kantica. To sam vam rekao. Klope, ti i Tvrtko promatrajte Gargamelov dvorac, a Vicko i ja ćemo uzeti peru i štrumfati iz zraka. Idemo. Vidi, grm štrumfgodica, sakrimo se iza njega. Fino. Hvala! Od njih ni traga ni glasa. Krenimo prema Gargamelu. Azriele moj, u zanosu sam ja. Sreća mi se napokon osmijehnula. Toliko sam se trudio ostvariti svoje sne. Uhvatiti sve te plave štrumfove. I na kraju su se svi moji ostvarili. I evo sada tu su mi ti mali plavi štrumpovi. Je katastrof, prijatelji. Gargamel je pobjedio. Biće još i gore. Još će pjevati. Ja sam zlo nad zlima i objavljujem to štrumfovima. Ja sam zlo, nek se zna. Najzločestiji čarobnjak sam ja. Toga sam se i bojao. Izgleda da je uhvatio Klopa i Tvrtka. Što ćemo sad, Papa štrumf? Pero, hajdemo štrumfoti malo bliže. Zlo. Ne mogu vjerovati. Da je Gargamel postao grm štrumfgotica. Ma ne, da netko može tako grozno pjevati. Srećom imam plan. Pero, na dimnjak. sam ja. Ne, Azriele, ne smije se jesti između obroka, onda upropastiš dobar tekst. Sad ćemo, Vicko, našem starom Gargiju pokazati što je to prvi štrumf april. To mi se već sviđa. Samo se još moram sjetiti pravog ptičjeg zova. Oda.
stižu. E pa predstava je završila, dragi moji gosti. Onda tko želi biti glavno jelo, a tko desert? O, što je to? A! One obožavaju štrumfkodice baš kao ja. Joj, ne. Pitam, kako je našem Gargiju? Pogledajmo, Šicko, daj mi dalekozor. Izvoli, Papa Štrumf. A stiha štrumfa, Gargiju je super. To je pravi prvi štrumf april. Zaista jeste, ali meni je ipak drago što je završio. Sada više ne moramo smišljati štrumf aprilske fore cijelu godinu.